Phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masan. Tuni taokhom a pan hung lo jouse jong Jesu Christa min kangailutnau chibai kahin peuvin. Itaona mankhom ho, ithusei lasah ho, agil cheh cheh jingin, achih cheh cheh in Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen in athu lama eipuilut cheh cheh u ahi ti kilangin, lhahdaina thei thil tampi um jongle lhahdai louva hatbe chehna inei pau hi athupi mama jingin, akicheh deu deu jingin, kipa umin. Kahung dinlona chu phat ong kah lah chance khat lah vang ve ahin, nalung jong dong mai thei intin, jongle tunia hi iginchat lou laitah u le ingaichat laitah uva Pathen in achate lungdong louva aphat chacha eivil uva eipui pau hi vangphatnau lenpen ahin. Janlhah in Monday nilhah sea houlhacha ho taokhomna ahin, mi 60 chunglang tabang taokhomna akinei khomin, kei le evangelist nu jong kapang lhonin, phat kamang uvin nomtah in kakikhom uvin ahile, phat masa dangdang sanga taokhomna kimang chu amasa adang ho chu taimona hilouvin, ipi ham, nom dehset, nom kasah dehset u chu. Lunglutna jong kibe. Ahile lunggil tah a taona kiman dan jong chu ka feel in, achom be jing, atahtah khat hung pot. Kicheh cheh chu. Anop dan pa chu. Hiti kakimang uvin ahile thusei lasa jong anom lheh jengin. Keini jong phat sotpipi kamang uvin kachim tapouvin. Kidang tah chu phat achaikon langin evangelist nu houlim achaikon langin ipi thupi tah um behseh lou, eikoudoh um banga chu kaga potdoh a le insung lang kaga lutna le ahung jao ho chun nahet diu ahin, katou lhum poi, kaga lutna le kholanga thilsoh toh ana kitoh chet ahin. Kidang kasah dan chu ihung kou jong umlou na. Pathen Lhagao vin eipui dan pa lamdang mama jengin, hiti chun sung langa kei chu kaboi den tan ahile amaho jong chomkhat jong kikhen pei tauvin. Chuchu tunia phondohna kanei ding ahin tin, janlhah, jan hi date 22/12/2025 ahin. Hatchungnung Pathen in einsol Gabriel Vantil kahi. Hatchungnung Pathen in achate ngailutna adaipon. Nangho sutoh ding le lhagao hung tup joh theina dinga Hatchungnung Pathen in angailutna alhadai theipon, hiche nangho hung sutoh dingin Hatchungnung Pathen jinga pat ni thum ni teng le nidan ni pung ni teng le Hatchungnung Pathen amatah angailut achate vila hung ding. Hiche thu hettohsah a eihinsol Vantil Gabriel kahi. Keiman sei ding chan kaseitan, kache tai, atin. Hichan chu thu ihung seipeh u ahin. Hiche chu avel avel in hilchetna jong ana kibol tan. Tuchan a hetheilou ho vang chu ahet nomlou mong mong ahi tia kakoi jing ahin. Muthei a aloupina toh tahsa lim le mel a muthei. Muthei a aloupina toh hung kilah hi nailou ahin. Ipi ham eiseipeh u chu, lhagao phat, lhagao khangai a chu ngailutna khang, ngailutna a, lhagao a ka-o a kahung vil naive ti chu. Achu o ngan hi chu tua ihung houpiu hina, o ngan ahin, Gabriel Vantil kahi tia le ama chun lhagao a, o a, ahung kisolna kin chu ahung sei ahi. Amel a hung hi nailou ahi. Chang naheu tin, Lhagao Theng kahi, ka-o a kahoupi naive tia le Pathen Lhagao vin eihoupiu ahin. Ama atah a aloupina toh muthei a kilang nailou. hung kilah nailou ahi, ti kah hi hilchetna kan nei be hin tin. Chutoh lhon chun, chulai mun GMFDI a Pathen in nampi eivil uva, ahetsah nom ho thu samphong ding le chulai mun a thu ihung seipeh pau hi tuchan in atangpoi, eihon jong thupi imu dungjui uvin, ngansena ichan dungjui uvin, athu hi isamphong uvin, atahsan sesen kitup tah in ichepi uvin, thupi ho init uvin, ijui uvin. Hiche Pathen lunglhaina hin, hitabang thilsoh aum lai chun, taokhomna hi, aiti lom lom a kijah da jong kahet kha lou. Lungdon um in. Ahinla taona iman u chu nampi a dinga toh ding tham ding khoh tah tah dalha a kisei mol uva hi pan kalai ati a. Hita chu nikho 800 val jen hi pan ihin lau hitan. Ahile hiche chu nadih pouve ti hi kit nahin na. Thilha koma tao nahi ve ti hi. Thilha koma tao hi ni hijat itao vang uva, mi hijat itao vang uva hi chang khat cha kajah kha lou chu. Ihuhhing pau, i Pathen u. Jesu mina taona ngaicha ho jong iboipi uva, Jesu mina lhagao mangthai ho iboipi uva, hitia chu kimangcha hiuvin Pathen thupi ijui u ahin, hiche lai ahin, tunia avel vel a isei nom u chu ipi ham tile. Tua jong hi, janlhah chu akichai chun kin, anikho ho jong chu imacha ipi ham kagel toh lou, kakhuh toh nailou hi chu mun khat a kaga chen. Hichea chu kahin sei uvin tin, kasei in tin le, anikho chu kahin sut toh uva le. Jinga pat nati jani hi 22 chu na. Tuni 23, tuni a isim pat diu. Ni thum atia le 23, 24, 25 ni kitoh chan hi chu. Hallelujah. Chua vang hi thil kidang khat soh ding ahi. Mi hi bang sia houbung len lai jouse le houbung jouse ti thei hin na. Imchep ding um tapon, ahilai a thuphong jong lai a natong pa jong ki-im bei hel. Open tah a, eihon jong ihet them theina diu le, amun a hung jao lou pan theina dinga online a kicheh tah a kimanchah nau niseh le, program jouse open tah a ikiman u chu, akisel gu umlou ahi. Hia chu tu lang lang a hi thu hung kiso ho jong akisel gu um talou, achi chi, i lo de ta dan ga te tan houbung dunga na. Hichea chu thu ni ging ahitan. Hiche dinmun a ding hita jeh uvin, inampiu hi boi mama jingin, ahivanga nam khat ihiu, Pathen houcha khat ihiu, akihekhel thei, akitohmo thei jong ihilou u. Chu, khat anat jongle khat in, ahile khat aboi jongle hita chu, kiboi soh kei, hita chu khat ihinau pa chu mang theilou ahin, hichea hin tunin, chulai na kitong pa jong hi, na hung tong pa, ijakai damsah pa, itaonau, hatchungnung Pathen eivil pau kei kahi ti pa jong atang thei pon, kon ijahna, ipi asei vangin, nanam u kasuhtup tah a, lhagao a kavilna jong tanglou ding ahi ti pa hi, tuchan a tanglou ahi. Hia chu atan talou a, dan ijat isem uva, video, YouTube dunga, ajat jat, thil ipi ibol uva, idem uva, isei uva. Ipi circular ipi ipi jih uva, seithei chan isei uva, WhatsApp dung ipi, Facebook dunga akinel toh isei u le tampi lhung ahitan. Hichun tanglou tua jong kicheh tah a, lhagao a ihung vilna diu nikho, ihung hetsah kit u ta chu. Achu ikigot tup theina diuva, ihung mahetsah jiu ahin, hichun ana kigong soh kei dingin nam mipite ho jouse kahin tem e. Adeh din tuchung hin, adih poi, hiche Pathen a kon ahipoi, thuhil lhem ahi, ahiloule Satan natohna ahi, thilha natohna ahi, tia nilkal a pang, koi hetah tah nam sunga, houlha cha hen lang, ahilouleh mipi lah hijongle, koi iti pouvin, tunin, hiche nikho tengle hin hung u hitin, amun tah, akitoh poi iti nau, hiche thuhil lhem ahi iti nau pa chu, thutah chepi kahin, Pathen lhacha dihtah, ahilou Pathen cha dihtah kahin hiche, kei mudan in, alhem ahi bouve, Satan natohna ahi, nati a le, jangkei a amun tah a, hung kidin tepi dingin Pakai minin kahin kouvin ahi. Adehset in especially tiu te tunin na, adehset in number one isopi pau Sonneo. Amin tah in hin seng kate, ajeh chu aman open tah YouTube ma video tampi ahin sem ta chu adihlou ho hi na. Gal a hi inop nop isei a, idem sanga, abul chu isuhmit lou a, abul chu isuhbei lou a, ikaldoh a, abul chu ithamit lou a le, apam langa ipi kisei le mi ging ging jing ding hi chu. Hia chu face to face in amun tah hung in lang. Bible chang hoa pansah thei ham, ipi a napansah ding ham, nadih poi ti nang, Pathen lhacha dihtah kahi mong mong nati a le hung kidin tepi uvin lang. Hileu chun, nasei bang uva alhem ahi a le, nasuh jumso diu ahi. Nasuh molpho jou diu ahi. Keihon kana patep uvin, keihon kana kholchen uvin, hiche adih Pakai a kona ngailutna Lhagao Theng vilna ahi ti kaphotchen uvin. Kasuthip jou pouve. Hia chu asuthip jou nam uva le hung uvin lang, nasuhthip jou poupou uva le nangho seipa chu atah tina ahin. Akhutia le inam u, iboinau, tua iboina pau hi bei ding ta chu la. Keiho jong koima kilunghang lou ding ahi. O, neihung huhdoh u ahi, na. Ahilouleh, nahung suh diu ahi, tia chu kipah soh kei ding u, inam u dam ding ta chu. Hia chu tunia isei nom pen u chu, anikho aphat ani den chan geiya kicheh tah ahi, Pathen in ijao soh kei uva, ingaithei soh kei na diuva, kitup tah a, aphat mun ding abih ho, ihung seipeh u ahitan, ajeh gal a, ikidem dem uva, kana ding aumpoi. Hichun adih mong mong poi ti uva le, Pathen lhacha dihtah, Pathen thu khohsah mong mong, nam ngailu mong mong kahi, nati a le, koi hijongle. Houbung lamkai ho, tua dan sema, houbung nunga kigahna nei hon jong, hung phochen ute kati ahi. Hung phochen utin, mi ijat hijongle na, hung utin. Bible ho hin kipoh thei ham, hunga taona no thei ham, ahilouleh question bol thei ham, kidin tepi a, ahilou ngei ngei la mun tah suhmol pho ding jing chu la. Kana bol uva keihon, kajo lou u. Thilha nati ho. Thusei akiphong, thilha khuti khatin, thilha sese vang chu kaman uvin. Kasugim uvin Jesu minin, kanomang jou uve. Thilha doi le kau lhagao boh sese vang chu. Tuni chanin apang jou poi. Pathen cha hina in keihon jong kakidin tepi uvin. Thilha vang chu akimanin akisugimin. Jesu minin akijouvin, akinomang theiyin. Tua Lhagao Theng na Pathen u kahi, Alpha le Omega Pathen kahi tipa vang hi, keihon jong alona ji kahe tapouvin. Hia chu tuchan a thusei jouse hi, keiho mudol in akipeh lam pon ahile. Hiche, jeh a chu tuchan a hi, anung kajui uva, tuchan a hi chan gei nikho ijat hi hung galkai kahiuvin. Hiche chu ipi jeh ham tile, inam u kangailut jal u ahi. Pathen thu kakhohsah jeh u, Pathen thupeh khohsahna le nit jeh a lai kikhom kahiuvin. Nam boina ding ngaito le, houbung suhboi ding ngaitona le, ahilouleh, eima phatchomna ding thil chom chom ngaitona, chulai khohteng a hahsatah a kikhom kahipouve ti hi tunia, athu asan lheh tah jeh a chu hilchetna, ahilouleh tepna, request kanei ahi. Sang hei tan na, ikah u aboi tan, adamlou ho chungchang kisan boi ta chu tua hi. Laiya hung dam ho kisan chu achung thu kisei ahin. Iti diu ham kati. Hichan gei dinmun ahi tah jeh a chu, mihem khat in amu chena thing ama tahsan khat chu i kilo ding. Hia chu lamkai kahin, kelngoi ching kahin, tia ipohnat behseh jeh a chu apha ding deina a, adihlou pa chu imu chen jeh a nahon jong hitia chu ngailutna jal a nasei ahi uva le amun tah photchetna nei taute. Kithoute. Amanchah pa khu athi tabanga kakoi ahi tin. Ama khun kho het talou ding. Hiche atahsa kamchang body khu Pathen in ahin manchah ding. Laiya hung kijong lut ding ahin. Aphat chan a, chuteng le hung um kol uvin lang. Ahilou le, isopi pau Sonneo jong chu hangsan tah a nasei bang chun, amaichang tah hung kikopin kati ahi. Ama tah houpin lang nasei bangin amun tah toltoh hung chut phat lang, hung jumson lang, hile chun abana hung lou ding ta chu. Nasuhmit jou ding ahi. Nasuhmit jou poupou uva le, koi kati poi. Nangho seipa chu atah ahi, tia kipah tah a, kipapi ding, kinomsoh kei ding ahi. Ti hi tepna khoh tah kanei ahi tunia hi. Akhuti lou a le mi hijat pi hin kiphachena, kitahsan a kijui ahi tah jeh a chu, iboi boi jeng diu ta chu inam sung u. Achu, nahon ahipoi nati vang uva chu nahung photchet uva, nahung muchen uva jongle, Pathen ngailutna kidang tah chu ichan bom uva pha ahi. Inam u damna dinga. Ti pa hi, enghamna lang pa hilou na. Idinmun u toh kitoh a chu, inam sung u, chulai thu jeh in aboi mama tan ahile. Hung ding kahi, ahile kavil ding ahi, kavil e. Ti pa jong hi thip lou, ahi a chu kicheh tah a phat nidan ihung hetsah tah jeh uva chu, aphat chan a hung soh kei dinga kahin tepna ahiuve. Hiche nikho a ihung patep ngam lou uva le vang, aban teng le ima hin seida tauvin kati nom e. Alona ji hetlou tina ahin na. Aban ima seidau tin, koi ngansi jong hilou, mi video, mi kimanchahna, inop lailai, idei lailai, kiladoh a, idei dei a, kimangcha, inop nop kisei pa vang hi. Lungdon um tah ahin na. Chu jong hi, mo bol bol da taleu hen, nop aum lheh jengin. Alangkhat a itahsan lou a le, eima tahsan san chu thip bia kichepi a le PCM kati. A Pathen lacha lentah a kisei a, bol ding helou banga mi kimanchahna sun le jan a kivei dei lailai kiladoh a, video kisem sem jeng hi val ahitan e. Tahsa thua jong lhagao thua jong val ahitan. Thil aphabep um ahin na. Hia chu Pathen lacha dihtah a kigel a le, Pathen ipi a nangansem nang natohna mun a, Pathen na natoh a, natohna ho chu nanop le nansap phong thei ahi. Mi natohna against gun kei a, akinapi banga, akikina toh kilou chu. Khuti lunghan han jeng tho. Kalungdong hi chu. Ipi, amin jong kipha khalou, chulai a. Imacha chai lai a, itoh ding Pathen ngansenau kitao a, kiboi cheng a. Hiche chu hung kilunghang gun kei jong chu. Kalungdong mong mong ahi tahtah na. As tunia hi insung khat, namsung khat hina. Frank tah a. Lungthim tah a kahin sei ahin na. Inamsung u insung kisuhtup taute, kisudam ute. Ihoubung u kisudam ute. Achom i um pouve. Akikhen thei pouve. Thilsoh pa chu iboinau hitah le, athilsoh chu suchen ute, kitho ute. Keihon kana jo lou hin, nahon adih poi nati a hung ven lang, hung suthip ven lang. Amun chu isuhmit lou uva le, pam a ipi sei sei jong leu hen, hing hing jeng ding ahi. Asa adih lou ahi tia le, ajung hung kaldoh tin sumit ute. Ahi ahi a le, namdamna dingin jui taute. Ti pa hi thuchaina kahin sei nom hin tin, henge, seikhel seival um kha le, Pathen in eingaidam uvin tin. Pung 2, pung 2 ahi. Tunia kona isim a le 23, 24, 25 na. 25 hi, nidan ni, nilhah lang pung 2 ding ahin. Hiche, lamkai ho, ikijahmat uva mipi hon jong, ideidan isei khom uva, jinglang le pung ijat na ikikhop pat uva, pha ding ham ti jong chu na. Aphat dungjui in na veu hitin, Pathen in dalha louva, angailutna alhadai thei poi, achate sutup dinga ama kisalel jing. Ihou u, ahing hing jing Pathen, achatmo hilou chu, ahing ijakai bou apat tah natong thei Pathen ahi a chu. Ijakai thilbol thei Pathen ihou u ahi a chu ama kichol louva, eiho nampi ngailutna, ivilna diuva hin, ibonchan, ana kigosuh kei ute ti chu achaina kahin tep hin tin, ikipah uvin. Tunin jong, ikipah soh kei uvin. Kei jong kakipah in naboncha chung uva Pakai min kipa thu kahin seiyin. Pan la jing thei din nangho jong Pathen in naboncha un phatthei naboh hen. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kakipah e, kei phat chan chu tante.